Alhamdulillah, puja-puji kehadirat Allah. Dengan rahmat Allah dan karunia Allah, maunah dan maghfirah dari Allah, dan fadlum minallah. Nibak malam nyang mulia nyoe, Allah Taala neupeutrôh cita-cita aneuëk-aneuëk geutanyoe. Mungkin sekian lama ureuëng nyoe merencanakan, walaupun bak hi kadang watée nyan rab hana jadeh, alhamdulillah, dengan kudrah dan iradah Allah, dengan usaha yang ikhlas daripada para panitia, akhirnya nibak malam nyoe nyatalah apa yang geutanyoe cita-cita. Semoga para pemuda dan para ureuëng syik kamoe banmandum, dan arahan daripada gurée-gurée ahli agama nyang na disinoe, buet nyoe kon seb ét noe, teutapi bak malam nyoe barô tacuba lé geutanyoe keu tamulai untuk tabuktikan nyang bahwa kita saling sayang, saling peduli, lebih-lebih lagi yatim dan piatu, fakir dan miskin adalah titipan Allah, titipan Rasulillah, karena merekalah, karena ketenangan dan kebahagiaan merekalah Allah termasuk neupeusyarat, termasuk neupeusabab. Rasulullah sering neupeuingat, meunyoe geutanyoe sering gundah dan susah, cita-cita geutanyoe sering saja, sering sekali tidak pernah tercapai lagée nyang geutanyoe harapkan. Rasulullah berpesan, "Bahagiakanlah para yatim, berikan hak mereka, jangan biarkan mereka menderita, jangan buat mereka kecewa. Usahakan tenangi jiwa mereka, insya Allah, Allah akan sampaikan hajat dan cita-cita geutanyoe manusia nyang ka dewasa." Semoga Syakban nyang dua lhée malam treuk nyang na sajan geutanyoe, Ramadhan dikeue mata geutanyoe, nibak malam nyoe geutanyoe rôh dalam salah satu manusia, dalam salah saboh golongan nyang pernah neuucapkan, nyang pernah neubicarakan oleh para ulama-ulama salaf. Di antara laén salah satu ulama daripada ulama Hambali nyang lé gobnyan neubicarakan ata nyan di dalam kitab Lataiful Ma'arif, salah sidroe daripada pemuka mazhab Hambali, ahli sunnah wal jamaah, ureuëng nyan neupeugah, "Kamoe kalon ureuëng-ureuëng awai nyang leubeh awai daripada kamoe. Setiap tahun yang berganti tahun, setiap bulan yang berganti hari, kamoe pelajari dari nenek-nenek kamoe. Ureuëng jameun rupa jih mak dan ayah, abang-abang banmandum, 6 buleuen sigohlom Ramadhan geumeudoá beumeureumpok deungon Ramadhan. 6 buleuen mulai daripada lheueh Ramadhan hingga meureumpok Ramadhan lom, neumeudoá lé ureuëng nyan, semua amal kebajikan nyang ka lheueh ureuëng nyan lakukan, semoga geuteurimong lé Allah." 6 buleuen geupakée watée untuk geupeuteuntée peumohonan bak Allah, nyang bahwa amal kebajikan nyang gobnyan lakukan, rahmat, karunia, keuampunan, gaséh sayang Allah, janji Allah itqu minan nar, uroe malam seulama 6 buleuen neupeugah-peugah, "Ya Allah, peue atra nyang ka kamoe meudoá lam buleuen Ramadhan." Lam buleuen Ramadhan sika neumeudoá. Watée mulai tamong uroe raya, Hingga trok Syakban seulanjutnya meunyoe na panyang umu, geulapor bak Allah, "Ya Allah, ubena amal keubajikan kamoe. Ya Allah, ubena amal jariah nyang kamoe lakukan. Ya Allah, ubena doa-doa nyang ka lheueh kamoe ucapkan. Bék sampai doa nyan neutulak, ya Allah. Bék neupeumalée lôn, ya Allah. Bék neupeuhina lôn. Neupeumulia lôn, ya Allah, deungon cara neuteurimong doa-doa nyang ka lheueh kamoe mohon seulama buleuen Ramadhan." Pakon doa buleuen Ramadhan, doa lam buleuen Ramadhan nyang geulapor bak Allah? Karena Allah neumeujanji, apa saja yang didoakan oleh hamba-Nya yang beriman, yang imanan wahtisaban menjalani rutinitas apa yang Allah Ta'ala janjikan, yang Allah Ta'ala perintahkan dalam bulan Ramadan, itulah amal terbaik, itulah masa-masa terindah yang pernah neulewati oleh ureuëng-ureuëng yang mengerti dengan rahmat Ilahi, dengan janji Allah Rabbul Izzati. Maka nibak malam nyoe, nampak daripada aneuëk-aneuëk muda geutanyoe dan masyarakat geutanyoe di sinoe, untuk bahagia geutanyoe tatamong dalam bulan Ramadan. Keubukti geutanyoe sayang, sayang keudroe teuh. Kalau seandainya Ramadan nyoe tidak sempat geutanyoe menghadapi detik-detik dengan bulan Ramadan dengan gét akhlak, dengan gét akal, dengan gét pemikiran, mungkin meunyoe kon nyan harapan, that ubeuet harapan malam nyoe na hai nyang lagée nyoe. Maka nibak malam nyoe, lôn berterima kasih yang pertama kepada mandum gurée-gurée ulôn tuan, para pimpinan dayah, pimpinan pesantren, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang ka neuizinkan pribadi lôn hasil musyawarah. Nah, karena pertimbangan mandum bak gurée-gurée watée aneuëk muda nyoe geusampaikan. Terima kasih kepada mandum gurée nyang neubri watée keu lôn bak malam nyoe. Lôn harap, lôn meudoa, dan saya meminta keikhlasan daripada mandum gurée-gurée. Neumeudoa keu lôn, pribadi lôn, lôn lakée doa. Lôn beutabah bak lôn peujak buet nyoe, lôn mohon dukungan, lôn lakée bimbingan supaya jangan tersalah dalam berjalan. Kon lôn sok pahlawan nyang keuluar di siang bolong, tetapi mungkin sama-sama geutanyoe melihat dan memandang di atas segala macam kekurangan nyang padahal ata nyan han jeuet deuh di hadapan muka donya nyoe, leubeh-leubeh peunderitaan, leubeh-leubeh kekurangan nyang na bak umat Nabi Muhammad nyang neucuba peuleumah bak geutanyoe uroe nyoe, teutapi geutanyoe hana ingin peduli dan hana ingin mengerti. Lôn teubiet di dayah, ka 3 thon jeuet teukheun teubiet tan lôn woe. Teukeudi woe kon woe biet-biet u dayah, woe jak gantoe bajée. Lôn meuduek-duek ngon dewan guru siat, meunyoe toe teumpat acara, lôn peugah haba ngon aneuëk miet lheueh meugreb siat, óh lheueh nyan teuteubiet lom. Lôn paksakan droe, karena sekarang lôn pribadi sedang melawan kemunafikan nyang na dalam jiwa lôn. Lôn lakée doa bak gurée-gurée banmandum. Lôn lakée doa bak adik-adik nyang yatim-yatim, aneuëk-aneuëk meutuwah, keuneubah Rasulillah, hamba di Allah nyang neupeumulia. Lôn lakée doa daripada mukminin dan mukminat dan semua masyarakat Islam di mana pun berada. Neumeudoa keu lôn, beuék lôn lawan keubodohan jiwa lôn. Beuék lôn lawan keumalasan akhlak nyang na bak diri lôn. Beuék lôn lawan rasa bakhil nyang ka dibisikkan lé syaitan terlalu lama dalam jiwa lôn. Bakhil dengan harta, bakhil dengan perasaan, bakhil dengan tenaga, bahkan bakhil untuk berbicara. Seumoga doa ureuëng droeneuh geuteurimong lé Allah. Ka han neuteurimong doa lôn, doa mukminin dan mukminat, umat Nabi Muhammad pasti geuteurimong lé Allah. Alangkah benar-benar bahagia, benar-benar geutanyoe bahagia meunyoe geutanyoe neupeuglah daripada sifeuet nyang neubenci lé Allah. Alangkah sangat celaka siapa pun dia. Banyak manusia tertipu dengan amal kebajikan yang telah dia kerjakan. Tetapi Allah bisa marah dengan satu masalah yang Allah Ta'ala perintah, tapi geutanyoe tinggalkan. Geuboh umpama dalam Al-Quran, Iblis ratusan tahun, ribuan tahun, Iblis disujud, dipujoe Allah, diibadat keu Allah. Tapi trok beungéh Allah ngon gara-gara tiga hana dipatéh peurintah Allah. Allah geupeurintah bak Iblih beserta makhluk nyang laén nyang na dalam syeuruga, teumasok malaikat, geuyue sujud keu Nabi Adam. Iblis menganggap nyan hal hana penting, dipeukabeh, dianggap sepele. Allah pura-pura geubri peurintah, sehingga dia berbusung dada, aba wastakbara. Dia itu takabur, menganggap droe ka bereh, menganggap droe ahli ibadat. Akhirnya, kejadian yang tak diinginkan. Tapi itu keputusan Allah. Para malaikat menangis. Iblis tak sadar. Allah neupeuleumah beungéh. Bak detik nyan, Allah yue teubiet Iblih daripada syurga. Allah meujanji, nanti pada hari kiamat, Iblis akan menjadi penghuni pertama, manusia, makhluk pertama yang akan mendiami neraka. Nyang phon tamong adalah Iblis. Peue salah? Saboh salah. Tiga sagai hana sujud keu Nabi Adam. Tiga sagai hana ipatéh peurintah Allah. Allah Taala geuuse jih, geupeutamong dalam neuraka. Geutanyoe hana sadar, Teungku. Dari phon jeuet sampai rab maté teuh hana tathèe tanyoe talawan Allah. Bermacam-macam kejanggalan, kejahatan, baik secara nyata ataupun secara tak nyata. Na desya perbuatan, na desya perasaan nyang direncanakan lé até. Geutanyoe taanggap ata nyan hana peue-peue, karena takira droe teuh umat Nabi Muhammad, singoh Nabi Muhammad akan geubri syafaat. Karena na neupeugah-peugah lé para alim ulama, itu benar adanya. Tetapi bagi manusia yang menyepelekan dosa, orang itu tidak akan pernah selamat dalam iman. Pasti geutanyoe geubri syafaat lé Nabi, pasti meunyoe na iman. Pajan pastinya, nyang keu lheueh maté teuntèe barô tateupeue. Meunyoe inoe hat pat tateupeue tanyoe ureuëng seulamat iman na. Walaupun lé geutanyoe uroe malam taniet, taduek dalam masjid taiktikaf, kebajikan yang tanyoe lakukan, itu bukan jaminan kita selamat di saat keluar daripada dunia yang sangat menjijikkan. Maka, kepada kaum mak dan kaum ayah, bandum hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, pariksa pribadi-pribadi geutanyoe, pariksa keluarga geutanyoe, pariksa jiran-jiran geutanyoe. Ngon peue tapariksa? Ngon ileumèe agama, ngon syariat Allah, deungon kaedah-kaedah nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulillah, nyang geuboh nan deungon sunnah ataupun geuboh nan deungon tarekah. Pajan geutanyoe ureuëng manusia yang menjadi pengikut setia dengan Rasulillah? Di saat benar nyata dalam jiwa geutanyoe, kita datang ke dunia bukan untuk mencari, melihat indahnya dunia, tapi trok tanyoe dalam dunia semata-mata ingin tamita pajan geutanyoe nyata meureumpok janji Allah. Walaupun nyoe teungoh tajak deungon janji Allah, tapi na janji nyang ka neumeujanji lé Allah, "Kullu nafsin zaikatul maut." Allah menjanjikan di saat waktu nyan datang, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék cuba-cuba maté, meunyoe tanyoe maté kon dalam Islam. Singkat cerita, bék maté, bék hawa keu galak keu maté, bék hi tanyoe ureuëng nyang merindukan kematian. kalau seandainya dosa nyang na bak geutanyoe gohlom deuh ka geupeuamphon lé Allah. Ureuëng woe bak Allah puwoe dosa, nuraka preh. Meunyoe salah that lôn peugah, na gurée tukang peutupat. Nuraka teuh, nuraka wailun. Saboh na dosa hana geupeumeu'ah lé Allah. Sampai ngon uroe kiamat, hana meu'ah meuseue bak Allah. Nuraka wailun. Pakon tamong lam nuraka wailun? Na judul nyoe lam Quran. Tubu ilallah taubatan nasuha. Gata ka salah, tubu, bertaubatlah kepada Allah. Perintah nyang wajéb, sama ngon wajéb seumayang. Aqimis shalah, amar. Tubu ilallah, perintah deh. Tanyoe tateupeue droe teusalah. Han tataubat. Han talakée meu'ah bak Allah. Han tatem ubah pekerjaan. Geutanyoe meunentang deungon peurintah Allah. Peunghuni neuraka wailun, neuraka nyang geujanjikan lé Allah, keubanyakan manusia nyang tinggai dalam neuraka wailun adalah kawöm daripada umat Muhammad. Man umat Nabi Muhammad tamong neuraka? Na, na neuraka khusus, Teungku. Na neuraka khusus nyang geuboh nan wailun. Nyang na neuraka saban mandum. Neuraka paleng phui wailun, tapi adak phui-phui neuraka. Bèk ilèe tapeugah that deuh na phui neuraka. Meutatreun lam beulagong kanji pih jeuet lham meugeujam dah. Nyan nyang kon apui. Kiban ciri-ciri ureuëng tamong lam neuraka wailun le macam. Na dari ureuëng além, na dari ureuëng kaya, na dari ureuëng gasien, na nyang ureuëng biasa. Nyang jeulaih leungkap ureuëng inan. Kiban hi ureuëng tamong dalam neuraka wailun? Jibril neujaweueb watée geutanyong lé Nabi, neupeugah ata nyan dalam kitab Daqaiqul Akhbar. "Fawailul lilladzina amanu billah walam yuqda biqadaillah." Neuraka wailun, Allah keubah keu ureuëng nyang beriman. Tatanyong lé geutanyoe, "Man ureuëng meuiman pakon tamong neuraka?" Geujaweueb lé Allah, "Kah iman bak babah, bak até keutan." Kheun malaikat, "Walam yuqda biqadaillah." Dia beriman, tapi dia seringkali melawan keputusan Allah. Tanyoe salah, geuyue taubat, han tataubat, talawan Allah. Adak na taseumayang. Bahkan keu ureuëng seumayang nyoe hana jaminan jitamong syeuruga. Bukti jih lam Quran, "Fawailul lil musallin." Ceulaka ureuëng nyang seumayang, artinya tinggai lam nuraka wailun. Ka taseumayang gohlom na jaminan. Peue sabab hana jaminan? "Alladzina hum an shalatihim sahun." Taseumbahyang kon lagée aturan nyang geupeugét lé Allah. Tapeubuet na, beutôi that nuraka wailun preh deungon. Nyan teumpat bagi kaum munafikin. Man meunyo awak hana seumayang, peue keubah? Na teumpat droe jih. "Ma salakakum fi saqar?" Dalam Al-Quran, ureuëng tamong nuraka sakar geutanyong. Karena malaikat geutanyong, "Ma salakakum fi saqar?" Hai, peue salah keu awak kah? Fir'aun, Namrud, Karun, Abu Lahab, Abu Jahai, kaum Ad, kaum Samud. Nyan awak nyan si awak beutôi-beutôi lawan Allah, tapi hana geupeutamong dalam nuraka nyang paleng brôk nyoe. Kheun Malik Zabaniyah, "Lôn nyang jaga nuraka, hana lôn rumpok azeueb nyang paleng brat, keucuali lam nuraka nyoe." Nuraka peue nan nyoe? Geutanyong lé ureuëng nyang keuneuk tamong. Nyoe nuraka sakar nan. Man peue nyang jeuet keu masalah, nyoe keu nyoe keuneuk tanyong bak awak kah. "Ma salakakum fi saqar?" Apa yang menyebabkan kamu menjadi penghuni neraka sakar? Peue salah keu awak kah, sehingga awak kah lam nuraka brôk nyoe geukeubah lé Allah? Ubena azeueb nyang paleng leungkap, ubena azeueb nyang paleng brat, hana nyang leubeh brat. Lôn tukang peulaku azeueb di ateueh peurintah Allah, nyoe inoe geuyue peuduek lé Allah. Peue salah keuh? Geujaweueb lé ureuëng nyang tamong, "Walam naku minal musallin." Wahai malaikat, kamoe jameun hana meuseumayang. Geupeutrang lé Nabi, "Walam nakun fid dunya minal musallin." manusia nyang tamong dalam neuraka Saqar, ijaweueb seucara terang-terangan, "Wahai malaikat, kamoe lam donya hana kamoe seumbahyang." Ureuëng na tinggai seumbahyang hana geukada, nyan neuraka nyan duek. Keupeue teuma kaya that? Keupeue bahagia that inoe lam donya nyoe? Hi sagai bahagia. Tapi nyang kubri buet han. Kita tidak bisa menipu diri sendiri. Kita tidak boleh dan tak akan sanggup bersembunyi daripada kekecewaan hati. Hana mungkin. Walaupun leumah bak ureuëng, tanyoe ureuëng kaya, moto teumewah, udeb geutanyoe lumayan mangat, putra nyang tamat na sajan, na jaminan bahagia? Tidak. Nyang teupeue nyan hana bahagia adalah pribadi geutanyoe. Adak beurangkaban tamusöm, beurangkaban tasöm bak ureuëng, tanyoe ureuëng susah, tapi susah nyan hana pat tasöm. Watée ka brat susah, leumah teungku bak mata lahé manusia. Makanya, sigohlom teulat, sigohlom teurlambat, na Ramadhan nikeue, ambil keuseumpatan. Meudoá bak Allah, bék asal-asalan, beuneubri istiqamah di ateueh buet keubeunaran, beugeupeutobat lé Allah deungon seubenar-beunarnya. Artinya, kita mampu membenarkan yang sudah, membenarkan perilaku-perilaku salah deungon taubah deungon perilaku nyang beutôi. Dan tareumpok alasan pakon geukeubah lam neuraka Saqar. Fir'aun, ijih kainan tinggai. Neuraka Hawiyah jih tinggai. Namrud, neuraka Hawiyah. Lé Karun, lam neuraka Laza. Pakon? Jih ureuëng bulu keu hareuta. Ureuëng hana boh jakeuet. Ureuëng kriet. Dudoe murtad kareuna ilawan Nabi. Tapi hana pih geupeuduek lam neuraka Saqar. Nyang duek lam neuraka Saqar, manusia yang tak pernah bersujud kepada Allah. Ureuëng hana seumayang leubeh brôk bak Iblih. Iblih hana jisujud keu Nabi Adam. Ureuëng hana seumayang, hana geusujud keu Allah. Wajjahtu wajhiya tidak pernah terucapkan. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih tidak pernah mengagungkan Allah. Sombong, tempat neuraka Saqar. Maka kepada aneuk-aneuk muda, ha, gata nyang muda-muda, alhamdulillah, nyoe malam nyoe, nyoe gata ka tapeugah santunan aneuk yatim, bunoe na geupeugah lé gurée, ureuëng bantu aneuk yatim, tulông ureuëng gasien, óh lheueh nyan ureuëng nyang bantu ureuëng susah, insya Allah sapat ngon Nabi Muhammad uroe kiamat. Nyoe meunyo na seumayang. Mam nyang hana kuseumayang, bagi ya biya, taseumayang, peue bagi. Nyang hana taseumayang, taseumayang. Peue trang ka hék that meuhana taseumayang. Nyang ka hék that bak tapeuna droe lam seumayang bagi. Mai lôn nyoe gohlom kuseumayang, tapi na reuncana keuneuk meuseudeukah lom uroe meugang nyoe keuneuk bloe geusie, tapi gohlom ék kuseumayang, peue bék jadeh kujok. Jok. Marugoe adak kujok. Ha. Pakon han? Ureuëng ka maté geulakée woe u donya geupeugah lam Quran, "Fa asaddaqa wa akum minas salihin." "Laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akum minas salihin." Ya Allah, nak meuhana maté lôn ilée. Ya Allah, nak meuneutem peupanyang umu lôn siat treuk. Ya Allah, nyoe lôn ka maté neupeuudeb, ya Allah, siat treuk. Ataupun watée ka maté teuka lé itanom lé ureuëng takheun, ya Allah, nak meudeh, ya Allah, bék maté laju, siat treuk mantong neupeutempo. Keupeue geutanyong lé Allah? Fa asaddaqa, lôn keuneuk jak meuseudeukah, ya Allah. Keupeue teuma ka meuseudeukah ka teulat that ikah? Wa akum minas salihin, ngat göt lôn, ya Allah. Nyoe lagée contoh seumeujid nyoe ka lheueh. Peue ikhlaih-ikhlaih that awak daerah nyoe meuseudeukah? Kon, na ureuëng peutahong. Hai lôn na kungieng-ngieng inoe theun-theun céléng nan, keu lôn jak-jak u Batang Kuli lôn ngieng theun céléng, theun céléng. Tiba-tiba kungieng ka lheueh, dudoe kuteupue na awak peutahong. Peue lé peumalée-malée, peumalée-malée ureuëng wakah. Nyan seumeujid beuôk hana meujan lheueh. Na ikhlaih bak meuseudeukah? Han. Hana, duek ngon panitia nyan, meunoe mantong peuleueh ju keudeh. Meunyo han sipéng na bak lôn. Meuutang pih jeuet, seudeukah pih jeuet. Nyang penting peubuet, bék peumalée-peumalée gampông. Jameun até na tanoh nyan lagée nyan cit. Ureuëng sibuk-sibuk mita-mita taneuh. Dudoe na ureuëng jok, ka bèrèh, na taneuh bak lôn. Lam kawan ramé, geupeugah meuseudeukah, jipeugah-peugah bak gob. Sehingga hana rôh meuseudeukah sabab hana jipeugah-peugah bak gob. Soe göt tameuseudeukah hana jiteupeue lé gob, ngon tameuseudeukah jiteupeue lé gob. Mandua göt, nyang hana göt hana meuseudeukah. Nyan nyang hana göt sagai-sagai. Meunan cit bak malam nyoe. Lôn berterima kasih banyak. Yang pertama kepada ma aneuk yatim, keluarga aneuk yatim. Kehormatan besar bagi lôn malam nyoe. Neupeuidhin lé ureuëng droeneuh, lé droeneuh mak, lé droeneuh keluarga aneuk yatim untuk geusuek ulée yang sepatutnya kepala mereka yang mengusapnya adalah Baginda Muhammad. Aneuk Nabi Muhammad awaknyoe. Sigohlom balek awaknyoe aneuk Rasulullah. Nabi ka lheueh neupeugah, pat na aneuk yatim, nyan aneuk lôn. Pat na ureuëng gasien, nyan syedara lôn. Ma ureuëng kaya hana geumeungaku lé Nabi, nyan umat lôn geupeugah. Ureuëng kaya umat, ureuëng gasien syedara geuh, aneuk yatim aneuk. Man peujabat, ureuëng lôn titip amanah lôn daripada kalangan umat lôn. Beda-beda nilai. Maka alhamdulillah bak malam nyoe kepada mak dan ayah, keluarga besar ahli masjid nyoe, lôn berterima kasih banyak neupeuizin keu lôn untuk meurumpok ngon aneuk meutuwah nyoe. Mungkin meunyoe hana meusapat, hana geupeusapat aneuk miet nyoe lé aneuk muda-muda geutanyoe inoe, lôn pribadi tieb malam lôn peugah, tieb malam lôn lakée terima kasih kepada mandum para pencinta yang dicintai oleh Rasulillah, lôn berterima kasih, tak segan-segan untuk lôn lakée terima kasih. Sabab meunyoe hana neumé lé awak droe awak nyoe keunoe, hék lôn mungkin. Hana lôn teumpat rumoh, payah lôn meurumpok ngon keuchik rata gampông, payah lôn meurumpok ngon duson, pat rumoh aneuk yatim lam sagoe nyoe. Cuman malam nyoe ka neubantu lôn, hana payah lôn jak. Keudeh nyoe lôn banyak berterima kasih. Semoga pertolongan ureuëng droeneuh akan dibalaskan lé Allah Taala dengan kebajikan yang berlimpah. Dan terima kasih kepada mandum para yatim piatu yang jumlah ureuëng nyoe yang terhitung bunoe leubeh kureueng 70 droe leubeh sekian. Baik sebahagian kadang hana hadir, manyak-manyak that kadang ataupun sakit, maka kepada panitia neutulông intat ata nyan untuk pribadi awaknyan dalam rumoh maséng-maséng. Cuman nibak malam nyoe, saboh teuk terima kasih dari ulôn tuan kepada mandum para pimpinan gampông, teungku keuchik, mandum nyang na dalam keumukiman nyoe, kepada imum mukim, kepada imum syik keumasjidan nyang ka neupeuizin teumpat nibak malam nyoe, kepada mandum para teungku keuchik nyang na dalam gampông, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, dan mandum para dusun, kaur-kaur nyang na dalam gampông, teungku sekdes dan bendahara gampông, dan mandum para ketua pemuda, mandum pemuda, mandum panitia, mandum para donatur nyang ka neubeubagi gaséh sayang ala kadar bacut sapo, sehingga terwujudnya acara nibak malam nyoe. Bunoe lôn ka lheueh lôn peugah, bak panitia neubantu lôn nyoe ka limong malam. Dari uroe Seunin phon lôn teubiet, nyoe karab Seunin lom. Gohlom troh lôn woe jinieb meureuh-reuh bak jalan. Lôn keuneuk peulikot meuseu, ai theun lé até lôn. Lôn keuneuk peugah, "Ék, rab han ék lé that." Teutapi ka lagée nyoe keuheundak Allah, baik keu lôn dan keu geutanyoe bandum, nyang jatah teungku malam nyoe hana lé acara. Ilôn dudoe lôn teupeue. Lôn pike inoe acara malam Jumaat. Sehingga teupeugah lé ureuëng nyoe, aman dah. Lôn teupeue rupanya malam Sabtu. Mari agak mumang lôn meucut. Pakon? Neumeudoa keu lôn. Nyoe malam nyoe ka lôn tulông ureuëng droeneuh. Artinya lôn wujudkan impian harapan daripada aneuëk-aneuëk ureuëng droeneuh. Padahai buet nyoe ka lheueh hana jadeh sigoe. Geujak ureuëng nyoe keudeh u dayah, geutanyong pajan tanggai, nyang na sitan. Nyang na hana. Ramé geujak keudeh u jinieb, hana. Lôn yue pareksa tanggai bak droe geuh. Tapi geupeugah lé Allah Taala na, hanjeuet peugah hana. Nyoe keuh malam nyoe. Ilôn nyang ka lôn peugah bak Teungku Hasbi, bi 20 Syakban, bék na ku-eu lé, bék na kudeungoe lé, kajak peugah bak lôn, Abiya sôk pajan. Hana kuteurimong lé peurintah kah. Nyoe ka deungoe peurintah lôn. Gét, iji tuléh. Sampai trok bak malam nyoe. Pakon hana teubiet lé Abiya? Lôn rayeuk tanggong jaweueb lôn bacut beserta para pemuda nyang na di Jeunieb watée toe buleuen Ramadhan. 1200 mak. Awak nyoe, nyoe lagée ureuëng droe peudong tanyoe 70 leubeh bacut. Takheun 73 lah. Ilôn 1200. 1200 droe. Malam Senin nyoe keujadian. Malam nyoe Sabtu. Malam singoh Minggu. Simalam lheueh. Nyoe keudeh u gampông gohlom trok lôn woe, lôn keuneuk jak pareksa padub ka na breueh, padub na péng. Hana lôn tu'oh pareksa, na lôn telepon ureuëng nyoe ideh Jeunieb. Na peugah, "Insya Allah, Abiya, harab beres." Berarti meuharab kan tan beres. Pat lôn cok péng nyan. Teuma nyoe malam nyoe lôn yakin ku. Na ureuëng jok péng malam nyoe keudroe ku. Yakin. Ha, ureuëng gak-gak kai. Ha, na ureuëng inong tu nyang geujeuet jok uncien kadang meusineuk teupo. Tapi bék neujok teupo ku seutrok ngon ribée. Ha, sabab ka ada droe. Ha, hai adum. Talinto tu. Ha, cuma ilôn berharap. Nah, karena peureulée péng bang, 400 juta di 450 baru aman. Kon 450 ribée, 450 juta. Jai that gob ya, hai tajok sidroe 400, le that neubi gob. Le bak ureuëng kriet. Nyan bak geutanyoe kriet nyan, hana peugah 400 ribée nyan. Tibeulé teungoh teungoh. Nyan teungoh. Nyan keujeuet ureuëng tangieng 'oh watée lewat céléng lam meuseujid keu pura-pura pét. Pakon, meunyoe bit geubleut, bit han teungoh geuh lé. Hadeup geuh. Takarab trok céléng ka pura-pura sakét ié. Na saja. Bubék roh tanyoe pokok jih. Beusabe-sabe roh tanyoe lam kawan ureuëng nyang ipeungeut lé Iblih. Soe lé Iblih nyan? "Inna syaitana ya'idukumul fakhra wal fahsya." Nyan keuh Iblih. Kiban hi Iblih nyan ilée? Iblih adalah makhluk nyang diperintahkan bak ureuëng beriman umat Nabi Muhammad, fahsya, fakra wal fahsya. Inna syaitana ya'idukumul. Syaitan adalah makhluk yang membisikkan pada telinga manusia. Syaitan adalah makhluk yang meyakinkan dalam até manusia. Peue diyakin? Fakhra. Gasien meunyoe tameuseudeukah. Oleh nyan, iblis adalah makhluk yang selalu mengajak, meyakini, memberi rasa aman bagi ureuëng nyang berbuat dosa. Nyang keuh nyan iblis. Nyang geukheun iblis, ureuëng nyang ha bak punyueng gob bék kajok gasien. Kon mangat that mita péng. Leubeh-leubeh lam masa corona. Lagée geupeugah lé Teungku Imum Mukim bunoe, bék ilée tapeugah tanyoe ureuëng gampông, peumeurintah bangkrui. Nyang BI saja musim cetak péng bak jih, tapi peugah hana péng, maka hireuen teuh. Kan hai jok bak geutanyoe tacetak lé keunoe. Cit ka meunoe Teungku geubalah lé Allah karena dosa geutanyoe raya-raya that. Seumoga deungon buet malam nyoe, nyoe tamulai lom. Lagée cara nek teujameun. Iskandar Muda neupeugah, lagée geupeugah lé Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz watée meunjadi gubernur Irak bak masa Khalifah Umar beurojéh, geupeugah peungumuman kareuna gobnyan salah sidroe keupeurcayaan Saidina Umar. Peue geukheun? Meunyoe neureumpok ureuëng gasien nyang hana makanan, dalam wilayah amanah lôn, dalam wilayah peumerintahan lôn, meunyoe teukeudi meureumpok ureuëng gasien dalam wilayah lôn, mulai dari nanggroe Irak nyoe, dari Baghdad nyoe, hingga trok keudeh u Maroko, nyang geuboh nan deungon Darul Baidha. Luwah nyoe, nyan Irak sampai trok Maroko luwah. Nyan wilayah Umar bin Abdul Aziz. Meunyoe neuteumé ureuëng gasien hana makanan di rumoh, neuteumé aneuëk yatim hana gandom di rumoh, neulapor bak lôn, kon kujak jok makanan, kutrön bak khalifah. Beureuti lôn, han ék lôn jaga umat Nabi Muhammad. Malée lôn ngon Rasulullah. Malée that lôn deungon khalifah. Malée lôn deungon amanah nyang ka lheueh geupeujok lé Allah. Meunyoe na lam daerah lôn, ureuëng gasien hana makanan, aneuëk yatim hana nyaman, neupeugah bak lôn, lôn trön lôn, neuék droeneuh keu khalifah. Neuci jak lom siat, neuci pareksa. Semua masyarakat berhak untuk berbicara. Nyan ban demokrasi. Tanyoe uroe nyoe talapor na ureuëng gasien rumoh, ipeugah pencemaran nama baik, memang brat ilhab ureuëng. Daerah apa nyang biak? Hana gak kutupat di, na kubaca ureuëng. Berarti tanyoe jahat lah. Jahat tanyoe. Jahat pribadi teuh, ka jahat perangai teuh. Sehingga gara-gara jahat nyan geubalah lah lé Allah Taala lagée nyan macam. Beurojéh meudaleh corona. Sehingga meuripét udeb lam donya. Nyoe uroe nyoe corona hana gak meugah lé. Tapi mantong phét cit, pakon treb teungku puléh ngon sabab trok corona. Man sampai pajan, sampai habéh BLT. Seulama BLT mantong na, corona tapi na. Tika keuneuk hana ipeucéh lé treuk dua nyoe. Nyan neukritik ya biya, kon, peue takritik mai tanyoe pi ureuëng theun, peue takritik mah. Kan saban teumandum. Nyang lôn keuneuk peugah, bayangkan bagaimana penderitaan aneuk yatim nyoe lagée neupeugah lé Teungku Imum Mukim meunoe. Kiban seudeh ureuëng gasien. Alhamdulillah, aneuk muda meunasah nyoe siap menjadikan panitia barisan utama beserta para pemuda dalam desa lain. Paling tidak, ka geudukung buet nyoe geupeuteubiet aneuk yatim keunoe u masjid. Para teungku keuchik memberi dukungan. Ini baru dukungan geutanyoe berikan, kon materi. Lagée nyoe até tapeulaku. Tapi han jadeh beurlaku buet nyoe, meunyoe geutanyoe mantong tateurimong bisikan syaitan. Soe lé syaitan nyang kubri buet? Na syaitan deuh, na syaitan hana deuh, Teungku. Ladôm peurumoh hana kriet, lakoe kriet. Nyan lakoe droe cupo kon lakoe Iblih. Syaitan na. Beuseuring neubaca kulja bak punyueng geuh. Na gadôh taun. Ladôm lakoe nyang gét, lakoe nyang murah até, tapi até keuneuk meuseudeukah payah geusöm-söm bak peurumoh. Nyan bang, adak beutari that peurumoh, droeneuh seubeutôi jih neuéh malam ngon Iblih. Kiban cara, treb-treb tiga, niat ngieng wadeh, neuyue bri Yasin Fadilat, neuyue duek peurumoh neuyue keue ngon puléh. Meunan jih, payah tapeuubat droe keudroe teuh. Man meunyoe hana meunan bagi, nyoe Ramadhan ka trok. Nyoe ubat geukirém lé Allah. Sesungguhnya Ramadhan itu adalah obat. Ha? Syifa bagi ureuëng-ureuëng nyang ka kreueh até. Ha, semoga geutanyoe nyoe mampu taselesaikan misi perjalanan dunia, sehingga kita mendapatkan pangkat yang mulia di sisi Allah. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Udeb lam donya, maté lam donya hana sia-sia. Watée maté tariwang tawoe bak Allah, geutanyoe akan mendapatkan kemuliaan geujok lé Allah. Peue kemuliaan nyan? Allah Taala balaskan dengan syurga. Nyang neupeugah lé Umar bin Abdul Aziz, dudoe beurlaku keunoe u Aceh, yaitu bak Sultan Iskandar Muda. Sultan Iskandar Muda setiap thon geupeugét seulebaran. Meunyoe dalam nanggroe Aceh Darussalam, neudapati masyarakat lôn, neudapati rakyat lôn nyang menderita. Seucara teubuka lôn peugah, sampaikan pat daerah, teuh wilayah, lam sagoe teuh, na aneuëk yatim nyang meureuh-reuh keuhidupan. Na ureuëng gasien nyang gét nyan udeb dalam peunderitaan, neupeugah bak lôn, lôn treun lôn bak sultan, akan lôn gantoe deungon ureuëng droe. Lôn kon amanah raya nyoe nyang lôn harab, teutapi istiqamah bak lôn peubuet ibadat Bék sampai lôn, bék sampai roh lôn ureuëng nyang peukeucewa umat Nabi Muhammad. Nyan soe peugah? Iskandar Muda. Beutôi syedara meutuah. Rupanya wasiet nyan mantong na uroe nyoe lam gampông-gampông, lam dayah-dayah. Lôn rab tieb malam, lôn peugah bak ureuëng droeneuh rab tieb malam. Meurumpok ngon ureuëng nyang tuha-tuha usia, nyang leubeh beurjasa deungon agama nyoe, nyang cukup le ka beurbuat untuk agama Allah, bahkan uroe nyoe ka leumoh geuh. Watée lôn jak, lôn jak meurumpok deungon suara nyang lirih kareuna seudeh deungon masalah. Geupeugah bak lôn, "Nyak teuh, lôn peugah bak gata, ureuëng nyan hana geuhôi lôn, Abiya. Pakon nyang geuturi lôn aneuëk. Abiya nyan lôn ka na tageuboh nan lé mak lôn. Taihôi-hôi lé ureuëng, na keujeuet hana that kupeureumeun. Ha. Nyang nan droe lôn, geuboh nan lé mak lôn, lé nek lôn jameun Muhammad Yusuf. Trok keudeh u Kuta Krueng nan lôn Nyak Sop. Kareuna Abati di Kuta Krueng, keu lôn, aneuëk kak neuh, neuhôi keu lôn nyak, sabab manyak lôn. Ureuëng gampông lôn geuhôi lôn nyak. Dudoe lôn jak u Mudi. Dari glah 1 sampai glah 7, nyan, meunyoe teukeudi awak glah lôn, na nyang hôi Jiniem, na nyang hôi Sop. Óh watée ladôm nyang miyueb bak lôn jihôi Teungku. Óh watée dudoe lôn ka treb bacut di Mudi, lôn geuhôi, ladôm geuhôi Teungku Nyak Sop. Artinya lé gurée-gurée lôn geuhôi lôn Teungku Nyak Sop kareuna geudeungoe abi nyan geuhôi. Nyang ladôm lé aneuëk murit lôn, jihôi lôn Teungku Sop ataupun jihôi Teungku Jiniem. Lôn woe gampông, meutamah nan saboh treuk, jihôi lôn gurée. Tiban-ban lôn woe. Dudoe na aneuëk miet lôn, jihôi Abiya. Ka jai that nan. Nyang beutôi nan bak keudipé. I gurée-gurée nyoe watée meurumpok geupeugah, "Nyak Sop, lôn peugah bak droe keuh, lôn peuingat dan peukaingat. Laén adak hana kaingatan, peue nyoe kaingat." Peue na, Bu? Bék roh droe keu ureuëng peukeucewa umat Nabi Muhammad beuh, leubeh-leubeh aneuëk yatim. Bék roh droe keu ureuëng peuweueh umat Nabi Muhammad beuh, leubeh-leubeh ureuëng gasien. Bék roh droe keu ureuëng peukeucewa umat Nabi Muhammad, barangkaho kajak, jaga, jangan sampai mereka kecewa. Leubeh gét menderita droe teuh daripada susah umat Nabi Muhammad. Nyan lôn amanah bak droe. Insya Allah, gét. Tapi raya that Teungku amanah. Nyoe bak tapeutimang amanah nyoe, na keujeuet lôn bunoe lôn lakée doa bak ureuëng droe, neumeudoa keu lôn. Bék roh lôn ureuëng peukeucewa umat Nabi Muhammad. Sama-sama tameudoa. Nyoe awak nyoe kon ka tasanton nyoe ka toe Ramadhan. Keu aneuëk-aneuëk yatim nyoe, maka gata adék nyang yatim-yatim, bék seudeh. Biasa mantong. Meunyoe ka peugah awak droe keu yatim, lôn nyak awak yatim bak droe keuh. Lôn thon 2000 jeuet keu aneuëk yatim. Adék lôn, thon 2000 kamoe meusigoe yatim. Nyang saboh adék lôn na lam sagoe ureuëng droeneuh, peurumoh Teungku Haji Kabir, di Kidé Mantang Kuli, Bunda Nafis. Nyan até meuninggai almarhum ayah, aneuëk manyak meutuwah nyan, yatim. Na adoe jih saboh treuk, yatim teuh. Kamoe peuet saboh keuluwarga. Lôn nyang tuha, na adék lôn lhée boh. Geutitép lé ayah lôn, sidroe fakir miskin, yaitu mak lôn. Kareuna ureuëng inong nyang hana lakoe langsong jeuet keu fakir miskin. Lôn peutimang awak nyoe bacut-bacut. Nyang bék keucewa-keucewa udeb. Meuseu teukeudi tapeugah, "Idroeneuh mak nyang ka hana lé linto neuh, neujak kheun." Nyoe ka toe mak meugang, memang lôn tuoh dubna meudeurita. Ureuëng nyang janda, nyang na aneuëk yatim di rumoh. Meunyoe biet hana péng, hana teupat dong jipo. Ilôn awai lôn nyang bak mak droe lôn. Han geuteuho meujak pih. Hana geuteupat meujak mutang pih. U lé geuék-geuék lom. Geuék baroesa. Kareuna ngat na keusie. Óh watée dudoe ka tan alat. Óh watée hana alat, boh-boh pineung putik geucot. Heh, aneuëk nyang peunteng beuaman. Nyang bék neupeugah, "Pakon ya Allah brat that neubri keu lôn cobaan nyang lagée nyoe, aneuëk lôn dalam keuadaan yatim. Lôn ya Allah hana sapeue na." Bék neumeukheun meunan. Hana peureulée kheun nyan. Nyang meunyoe neukheun lagée nyan droeneuh protes. Protes keu Allah. Makanya ngat bék roh geutanyoe ureuëng protes. Lam buleuen Ramadhan na teurawéh. Meunyoe gohlom habéh doa bèk neuwoe. Teukeudi droe hanjeuet neujak u meuseujid neubaca keudroe. Na meutuléh bak Yasin, na meutuléh bak Majmu' Syarif. Nyang beubrat neuulang-ulang, "Wa bil qada'i radin." Ya Allah, "Wa bil qada'i radin, wa 'alal bala'i sabirin." Beujai neukheun ata nyan. Nan tukon lagèe nyan, payah tabaca nyan. Nyan doa nyan teungku, ata nyang na dalam ayat-ayat tarawéh. Saboh surat nyang geubaca bak seumayang tarawéh, sikrek ataupun dua krek iteubiet doa. Asoe doa, kadang-kadang hana tadong doa keudroe teuh. Ka lheueh geusuet lé ulama asoe ayat nyan. Geupeugöt, geupeulakèe peurlindungan bak Allah. "Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr." Nyan pat iteubiet? Kan bak wal asri. "Innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Lheueh tarawéh peue geukheun lé ureueng nyang baca doa lé bileue? "Wa ja'alna minas sabirin." "Wa bil qada'i radi, wa 'alal bala'i sabirin." Ya Allah, neubri keu lôn ureueng nyang saba. Droeneuh nyang inong-inong, nyang droeneuh kak nyang na aneuk yatim sajan. Beuneuteupeue beuh balasan Allah keu droeneuh. Rasulullah nyang peugah, "Man kafalal yatima wa li ghairihi wa sa'a li armalatin kal mujahidin fi sabilillah." Orang yang berjuang untuk memberi pembelaan, memberi kesenangan, memberi senyuman bagi aneuk yatim walaupun droe geuh geuklik, tapi bèk ingieng lé aneuk yatim gobnyan susah, geuilah daya, geumita cara aneuk yatim udép beubahgia. Geuilah daya leubeh-leubeh lam buleuen Ramadhan, han sampai geupeubayang-bayang makanan mangat walaupun hi bak mata, bak mata aneuk yatim dan ureueng gasien. Nyoe kali nyoe lam sagoe tanyoe, bèk rôh tanyoe syedara meutuwah, ureueng nyang peuleumah ie mirah nyang lagak warna bak aneuk yatim nyang teungoh dipuasa. Lôn lakèe meu'ah. Pakon Nabi nyang meunan peugah, seudeh that rupa jih. Lôn até yatim lôn beurôh jih, tinggai dayah cit. Tapi hana that meunoe-meunoe meudeh até manyak-manyak yatim geutanyoe. Yatim lôn ngon daerah thôn-thôn 2000 nyan hai pulom lam nanggroe darurat, pane that masalah, nanggroe teungoh prang. Meunan ju. Teutapi lôn tu'oh dubna hawa aneuk yatim keu ie nyang dimeukat i keudè. Nyang warna cukup lagak-lagak, keu mangat gohlom teuntèe. Lheueh lôn pakat buka puasa bersama seulama 5 thôn nyoe i dayah Rohul Mudi. Sabab aneuk yatim hana iwoe. Ha, nyoe na awak nyoe leubeh kureueng 150 nyang memang hana meuho woe. Nyang tinggai bak dapu umum, na yatim, na mutui, na aneuk miet, yatim piatu, na aneuk miet, jih na ma, na abu, tapi hi yatim piatu. Hana soe bantu. Mak ina, yah ina, tapi menderita that udép. Daripada reuloh lam gampông geujak jok keu lôn, ka lôn tueng. Ka lôn teurimong. Tapi hana lôn tueng meunan-meunan. Takot-takot salah amanah nyang ka geutitip-titip bak lôn lé umat Nabi Muhammad. Nyan meunyoe na aneuk miet lagèe nyan lôn teurimong. Lôn peugöt syarat untuk mendampingi watèe geujak intat u dayah. Beuna keuchik, beuna teungku imum, beuna ketua pemuda. Untuk saksi nyang bahwa aneuk nyoe beutôi nyan ma, nyan yah, tapi hana cerita kehidupan dalam rumah tangga. Teungku imum geuék saksi, nyan lôn tueng, berarti lôn cok jih keu aneuk lôn, nyang bèk batat. Hana woe-woe gampông, berarti hôi woe teuma meurumoh kadang that. Nyang kaya kadang-kadang watèe tapeugöt rumoh BMU, nyan nyang terpilih rumoh aneuk yatim dayah. Ha, mé geupeugah keu na rumoh na nyoe na jih nyan lôn yue treun ureueng nyoe pat alamat, na aneuk miet sidroe inoe ibeuet nyoe pat alamat ci woe siat keuti kajak that lam gampông pulan di daerah Pulit, i gobnyan até geujak keunoe geupeugah hana rumoh geuh sama sekali, ci jak buktikan nyoe. Óh watèe trok ureueng nyoe geujak pareksa, nyoe geupeugah. Beutôi ya biya gaya na rumoh geuh. Geuduek bak ujong gampông. Na lampôh biôk ata ibi lé gob. Rumoh gobnyan bèk ilèe tapeugah keu ureueng, meukeu kaméng han cocok. Dhueb lé jantong lôn. Nyan keuh lôn jak hu-hu céléng malam. Ci neukalon-kalon lé ureuëng droen bak lift. Peue pasai lôn kujak hue céléng? Peue tra tugaih lôn kujak peusapat péng jak peugét rumoh ureuëng gasien? Umat Nabi Muhammad lôn. Andai kata na ureuëng tanyong, peue tugaih droeneuh Abiya? Sikrek sagai jawaban, umat Nabi Muhammad lôn. Hana lôn sambông. Nyan jawaban nyang na bak lôn. Man pakon droen ban ka umat Nabi Muhammad meunyoe na peutanyaan seulanjutnya? Malée lôn ngon Rasulullah meunyoe roh lôn ureuëng nonton peunderitaan umat Nabi Muhammad. Nabi paleng seudeh meunyoe geukalon umat geumeudeurita. Hai, Menteri Sosial Rasulullah nan tusoe Abu Hurairah. Abu Hurairah manusia paleng miskin. Nyan gobnyan geu-utus lé Rasulullah untuk jak kuteb gandom. Geuyue jak bak rumoh-rumoh sahabat nyang na leubeh makanan, geuyue peusapat. Watée ka meusapat, geuyue puwoe lé Rasulullah. Lheueh neungieng lé Rasulullah, geuyue bagi keu ureuëng gasien. Geuyue bagi keu ureuëng-ureuëng nyang gasien nyang na daripada kalangan sahabat. Abu Hurairah hana geulapor bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn gasien cit." Han geujeuet lapor. Pakon? Karena udeb para sahabat, isar itulah kehidupan mereka. Peue isar? Mendahulukan kepentingan orang lain daripada kepentingan pribadi. Droe geudeuk, tapi gobnyan walaupun deuk, nyang geubantu ureuëng laén nyang leubeh deuk bak gobnyan geupeugah, "Teukeudi droe lôn, gohlom teuntée ék lôn seumayang sunat meureutoh-reutoh rakaat. Tapi meunyoe droe ureuëng jéh, uroe malam gobnyan geuseumayang sunat." Cara geubela lé ureuëng jameun, geujak piléh ureuëng nyang leubeh le ibadat. Nyoe lé geutanyoe buleuen Ramadhan ikeue nyang taneuk peugah. Meunyoe ka neubloe ié nyoe awak nyoe nyang yatim-yatim nyoe, neutijik meusaboh plastik, neubloe leubeh keu awak nyoe han papa neuh. Meunyoe hana neubloe, bék neupeuleumah. Takot, ciret teuma saboh rumoh. Iwoe rumoh ipeugah bak mak ai. Man ék nyoe ciret, imeudoa lé aneuk yatim meuciret geutanyoe. Kot. Weueh, ikot ireuh ipeugah bak Allah. Ya Allah, ilôn pakon bagaih that meuninggai ayah lôn. Dan meudeh lôn kana si ié mirah lagée nyan. Ilôn kok tareng kudeungoe, ku neukejut ka syok lôn uroe nyoe. Lôn depresi uroe nyoe. Lôn yue meudoa bak ureuëng droeneuh, bék stres lôn. Meunyoe na sayang keu lôn, neumeudoa mantong. Ata-ata sot lôn deungoe, ata-ata sot lôn deungoe, teuh lôn neuk piôh roh lé meujak lom. Padahai han ék. Han ék kupike lom, teuh ikheun lé awak nyoe Abiya na sayang keu lôn. Kamoe nyoe yatim cit. Impui-impui kupeupeulueng, ka na neueu lé ureuëng droeneuh, nyan kan meu ku. Hai theun nyan dong, neukiban lé tapeugah tika hai theun. Kan kupeugah lôn gét akai. Neuci cuba udeb lam udeb awak nyoe. Neuci pantau keuhidupan awak nyoe. Menderita teuh. Lôn di dayah lôn ngieng. Awak teuh buka-buka puasa. Kadang-kadang meunyoe na péng leubeh sajan lôn, lôn jak bloe si ié nyan. Nyoe ka toe buleuen Ramadhan ka teuingat lôn lom keujadian puasa nyang ka u likot. Na aneuk yatim hai jeuet peugah bak lôn, nyang tinggai dayah, jak lapor bak gurée. Nan teupeue keuh? Teungku, ék na péng Abiya? Keupeue mang ka tanyong péng Abiya? Keupeue péng kah? Hana péng sajan lôn. Pakon? Putra na masalah. Geutanyong lé gurée. Bunoe Teungku kan, lheueh seumayang asa na kamoe jak u keudè. Jadi, idéh ikeue keudè jih kan, na imeukat ié, lam ié nyan, na warna mirah, na warna ijo, na warna itam. Mangat that. Padub peubloe saboh keureutah keudè? Kamoe ngieng bunoe peubloe 15 ribée saboh keureutah. Hana péng. Sang mangat Teungku ié nyan. Hana mungken tabloe keu jih saboh plastik sabab buka puasa ramé-ramé. Di dewan guru pih han sipéng kadang meunyoe ibloe saboh plastik. Andai kata sinyak nyan ipeugah droe mantong, "Bang, neubi ié lôn saboh plastik, lôn kubeuet bak dayah Abiya." Meulhèe boh plastik, bi-bi, awak jihnyan gagah akai. Daerah nyoe, oh, mantong kunying lôn. Nyoe bi-bi nyoe. Ulôn ipeugah mantong bak dayah Rohul Mudi, yo, yo. Sering ureueng nyang intat-intat ié. Ha, lheueh keujadian-keujadian nyan, dudoe ka na ureueng nyang intat. Peugah lé dewan guru bak lôn. Ka ci jak keudè u keudè, ci bileueng awak nyoe padum droe. Ubena ié inan keudè bloe mandum. Padub teuma. Peureulèe keu saboh droe meudoe sagai. Watèe jieb ié nyang keuneuk peugah, han ijieb Teungku jeuet. Icawoe-cawoe ingieng ikhém lé. Cawa lé. Di ineuk jieb kan? Peuduek lé. Tanyong lé ngon, peugah na ka jieb. Sayang. Sayang ikeu. Kon lucu, memang hantom ieu bak abu ikon. Hai pane na teuma abu ikon meuninggai. Nyoe teurasa teungku ata nyoe bak aneuk yatim cék-cék nyoe. Nyoe kon keuleuk peugah cerita-cerita weueh. Begitulah kehidupan mereka. Pat peurasaan geutanyoe teungku meunyo nyan peunderitaan sakét tangieng. Pat hi, pat tadong geutanyoe bak ayat Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Kiban tatanggong jaweueb di ateueh ayat nyang geusampaikan lé Allah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nanti akan ada pertanyaan inti pada hari kiamat. Pertanyaan peue? Allah akan bertanya padamu, wahai orang yang beriman, bagaimana tanggung jawabmu, yas'alunaka 'anil yatama? Akan Aku tanyakan pada kalian tentang anak yatim yang ada dalam rumah tanggamu, yang ada di dalam kampung halamanmu, wal masakin, dan juga na pertanyaan saboh treuk tentang ureuëng gasien nyang udeb di dalam jiran gata. Tetangga-tetangga gata nyang gasien, uroe kiamat teungku, ata nyan geutanyong lé Allah beuh, nyoe mak meugang lusa uroe Senin. Bék neutagun eungkôt sie nyang mangat bée, bék neutagun kuah bée mangat. Meunyoe han ék neujok keu ureuëng gasien ngon aneuk yatim, neutagun bék teucom bée lé awak nyoe. Meunyoe seumpat icom bée, itanyong bak mai, mak peue kuah nyan mangat that bée. Pat neuk bée kuah mangat, pat bak rumoh jih. Uma nggu ha, hanjeuet lôn peugah. Nyang keujih lôn lhée uroe sigohlom mameugang, lôn mameugang, lhée uroe lôn mameugang. Teutap i dayah lôn peugét mameugang. Meunyoe ilakée peuet, limong lôn peugét. Leubeh péng droe Nabi, ureuëng kaya droe, jai that péng droe, kon. Lôn kalon awak nyoe asai ka ipeugah cit trok ureuëng jak jok. Sabab su awak nyoe geudeungoe lé malaikat geulapor bak Allah. Kok bahaya ngku, aneuk yatim jak com bée eungkôt sie nyoe. Kok bahaya. Aneuk ureuëng gasien jak com bée kuah sôp di rumoh tanyoe uroe meugang. Ilapor bak mak, ilapor bak ayah. Pakon hana neubloe tuleueng lagée awak jih, mak? Pakon hana neubloe kuah lagée rumoh si jih? Peue geuseuôt yah aneuk miet, yah gasien nyoe? I ureuëng gasien nyoe nyang na ka lagée rhot palée ateueh ulée geuh. Nyan neupreh beuh, geubalah lé Allah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Roh tanyoe ureuëng peumeunderita peurasaan ureuëng gasien. Ingat, Allah tidak akan membiarkan langkah tanyoe berada dalam syurga. Karena Allah ka lheueh neukheun, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Muhammad, kenalilah orang-orang yang mendustakan agama. Kalau pendusta itu bergentayangan di ateueh rhueng dunia, dunia nyoe tidak akan pernah ada kebahagiaan. Nyoe keuh lagée nyoe teungku keujadian. Karena lé geutanyoe ka tapeulikot agama, donya-donya hana lé. Göt donya meunyoe göt agama, soe peugah? Imam Ghazali, soe peugah? Nabi Muhammad, soe peugah? Allah. Baik geupeugah lé Allah Taala lam Quran. Na jibaca tiga ayat nyan, lôn baca saboh, nyan ayat le. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kazzabu bi ayatina." Nyang peureulée geutanyoe kazzab. "Walakin kazzabu bi ayatina." Bak ayat bunoe, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin." Kazzab. Pakon hana bahagia tanyoe dalam dunia nyoe? Watée ujeuen banjir, watée tajak u blang hana göt padé, teukeudi göt padé hana murah, murah ibloe. Itanyoe ureuëng meukat uroe nyoe le rugoe. Pakon hana lé seunang dalam dunia nyoe? Peue Allah Taala hana geuneuk bri lé tanyoe geujok? Man pakon hana geujok? Kazzabu bi ayatina. Ka khianat droe keu deungon ayat lôn, ka khianat droe keu deungon aturan lôn. Peue makna ayat? Aturan lôn. Nyang toh nyang tanyoe khianat? Antara laén nyang menjadi pengkhianatan geutanyoe bersama. Ka sepakat geutanyoe untuk khianat. Bahkan kadang-kadang nyang sakét teungku diaturankan untuk mengkhianat. Ilôn karab tiep malam lôn peugah, nyoe lam buleuen nyoe, lam dua buleuen nyoe, ata-ata that lôn peugah. Lôn mengajak segenap elemen pemerintah, khususnya Aceh. Itanyoe nyoe na kanun khusus. Aceh nyoe na kekhususan, na hak otonom, istimewa. Nyang tapreh-preh teungku, Pemerintah provinsi ipeugét instruksi, pakon han diperbup siat kepada masyarakat, kepada pimpinan-pimpinan daerah. Tolong alokasikan uang 40 juta misalnya. 20 juta jeuet. Ipeugét kanun, diaturankan. Ngat bék meubeban para pemerintahan gampông. Bék salah bak geutangani. Idéh ju diinstruksi di kabupaten ataupun diinstruksi idéh di provinsi. Meunyoe untuk aneuk yatim jeuet di kabupaten. Pakon hai peugah? Perbup, pergub. 30 juta dalam saboh desa wajéb tuléh keu aneuk yatim piatu ngon fakir miskin. Pakon hana ada? Hana program, Bu. Pakon hana program? Kadzabu bi ayatina, pengkhianat awak kah geupeugah lé Allah. Nyoe keuh nyoe tarasa, Bu. Nyan kon keu pemerintah mantong, kita juga termasuk. Cuman ata malam nyoe tameudoa bak Allah Taala beugeubri jalan keuluar, nyoe tapeubuet, nyoe ka tameuli peubuet beujeuet-beujeuet bèk neupiôh. Nyoe ka tapeubuet malam nyoe, mak meugang awak nyoe soe bloe. 70 droe awak nyoe, kan saboh leumo sagai peureulèe kah? Hai, oh ni. Saboh leumo teungku peureulèe. Nyang yum jih 12 juta. Nyang yum jih 14 juta. Bunoe lôn deungoe na limong boh desa. Man limong boh desa han tarumpok leumo saboh. Hana kutong peugah hai droe kutong. Hana kutudup dup na kriet, kon kriet biya gohlom tameulai, ci meulai. Neujak, kujak lom keunoe, kukalon lé. Ha, nyoe bendre, bendre, nyoe kon, nyoe tayue sambong haba malam jih bak biya. Hana kujak. Meunyo hana lôn deungoe beurita aneuk yatim nyang neupeudong bunoe neujok sie sikilo sapo. Kaseb ét malam nyoe dua teuk lam masalah nyoe. Masalah tanyoe umat Nabi Muhammad meurumpok keudéh lam sukon, insya Allah lôn tem jieb ié, jieb ié. Tapi meunyo pakat musyawarah dua teuk, lôn hana kumusyawarah lé ngon ureueng droen. Pakon? Lôn lawét nyoe teungoh kumita syarat, syarat bèk kriet. Kèe ngon ureueng kriet han kumeungon. Pakon? Meukarat uroe kiamat. Ureueng kriet geupeuhareuem tamong syeuruga lé Allah. Man gata that tutoe na goe basa, kon tutoe gata, kukheun lagèe nyoe ngat meurasa. Ngat ingat na, memang bahaya basa biya nyan. Meutiet-tiet lam aneuk jantong, pakon han lam kudok kok na. Até tingat neuh tulông brigade meutiet-tiet lam até neuh, tingat neuh lom. Putra tingat, memang nyoe lagèe Abiya peugah. Ilôn asai ka neupeunyoe mantong ka jeuet. Meunyoe teukeudi hana tapeubuet nan tukang keujadian, icum pusoe-soe keudeh. Awaknyoe icok ata gob meureungu. Nyoe keupada aneuk-aneuk yatim nyang kareh rayeuk, ya agam-agam nyang kareh rayeuk, nyoe lheueh puasa nyoe meunyoe keuneuk jak beuet aneuk meutuwah, hana biaya bak mak bak ayah, atawa kon bak keuluwarga, hana ngon jak, beutôi-beutôi, droe keuh keuneuk jak beuet, beutôi keuneuk jak beuet, peugah bak ureueng nyoe, peugah bak gurèe-gurèe, bak peugah bak panitia, ha, beudôh jak u Jeunieb. Meunyoe na beuet urat lam rantô, kadang bèk i gampông inoe, meunyoe beuet inoe jeuet cit. Nyang bèk lôn deungoe ceurita awak droe ka hana beuet. Jeuet sambông sikula biya, hana, péng bak lôn untuk awak jak beuet, kon untuk awak jak sikula. Hana sambông sikula, jak beuet tok. Nyan jak sikula jak lé gampông, teuka abéh sikula teuh beudôh jak keudeh. Peugah trang-trang ju. Meunyoe teukeudi aneuk miet na mak na ayah neuk sambông sikula na peue-peue, tapi meunyoe aneuk yatim nyang lôn teurimong beuet tok. Keucuali aneuk SD. Meunyoe aneuk SD nyan na lôn sambông sikula, 'et tamat SD. 'Et tamat SD na sikula inan sampéng dayah. Uroe nyoe teungku awak nyoe memang hana deuh nyata lom. Ke mana arah mereka melangkah? Nyang bèk melihat mereka sebelah mata. Lôn aneuk yatim. Nyoe keu tapeugah judul meuseu nyoe meu'ah, kon keu teukabô, kon keu ria, kon keu ujub, kon nyoe, kon jih. Bèk na peugah sombong that, sok that, Abiya nyang geupeugah bak mung that nyan. Kon. Lôn aneuk yatim. Lôn jameun até manyak lôn ubé-bé awak nyoe cit. Tapi malam nyoe Allah Taala geupeuduek lôn nyoe pat ateueh kurusi mirah nyoe. Hana lôn lakèe lôn teuh. Nyang taneuk peugah, semua manusia ada masanya, semua masa ada orangnya. Ka nyan. Na jatah maséng-maséng. Nyoe lam kawan awak nyoe 40 tahun nyang akan datang. 40 thon ukeue, 30 thon ukeue, nyoe rata-rata nyoe. Nyoe kadang singoh calon bupati ukeue, calon bupati Aceh Utara, kiban taneuk peugah kon? Man soe piléh aneuk yatim, ya? Hai teuh na taeu lé ka meuninggai teuh. Sabab syarat jeuet keu bupati kon ureuëng beuhebat that, asai seb suara. Asai tuoh meungon, ék jaga suara, bupati ju. Dah na payah carông-carông that ngon. Nyang penting suara seb, masalah ngon ujong, untuk dah bikin. Donya nyoe kon carông, donya. Lam donya cit meunan. Nyoe awak nyoe kadang jeuet keu DPR keu, na DPRA, DPR RI, DPRK. Nyang jelas awak nyoe calon keuchik lam gampông. Nyang jelas awak nyoe calon tuha peuet lam gampông. Paling kureueng awak nyoe, paling cepat mereka akan menjadi ketua pemuda. Dan nyang tanyoe peubuet malam nyoe seujarah udeb jih. Teuingat watée jih jeuet keu ketua pemuda, nyang terpanggil dalam jiwa jih, dalam ingatan jih. Tanyoe watée manyak tajameun na geusantôn di aduen-aduen geutanyoe. Tanyoe tasantôn cit. Meunyoe meutem-tem aneuk muda gampông nyoe, leubeh buet, leubeh hanseb buet meunyoe tameutem-tem. Dan beungoh meumeugang asée tabagi, singoh beungoh keurija siuroe. Nyoe ka na ketua pemuda mandum, na masyarakat mandum man padum boh gampông nyang tacok aneuk yatim. Sepakat teungku. Uroe nyoe na ureuëng keuneuk jok tapi hana geudeuh pat bri, keuneuk bri sidroe ka ék. Tapi até ramé-ramé ék. Ci treun tiga rot. 10.000 mantong. Nyoe lam kawan geutanyoe na keukayaan nyang di bawah 10.000. Hana langkeh meuteun na i rumoh. Na nyang paleng gasien inoe. Nyoe meuteun inoe, nyoe nyang duek geutanyoe. Na ureuëng nyang gasien hana péng 10.000 sajan nyoe. Tengok jaroe, keunoe bi lôn inoe. Tho na lam kawan nyoe nyang péng hana meu-10.000 hana péng. Neutunyok jaroe, beuhareuem lôn kubi. Padub neubi abiam 10.000 hana payah, 100 kujok. Ci tunyok jaroe. Na péng sajan teuh. Bék le, 10.000 teupeu. Padub droe masyarakat lam keumukiman nyoe? Ribuan. 10.000 takali 1.000, meureumpok péng teungku 10 juta, nyo keuh? Ka na leumo saboh, hana payah cok péng gampông. Tacok leumo nyan tasie, tapeugöt sie sikilo, tuleueng nyan taték-ték sama rata, tajak intat keu awak nyoe dub nyang meureumpok. Kadang na até pakan treuk até tasie dua boh. Asée teungku meunyo tatem, gotong royong dalam donya nyoe, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, tatulông ureuëng untuk ngaék di ibadat, ngat bahagia jih, ngat seulamat donya dan akhirat. Nyoe awak nyoe. Breueh. Meunyo item, ilôn lôn peugah sagai. Meunyo item hana masalah. Nyambong lôn ngon aneuk muda droeneuh, meunyo item peujak tanyoe. Meunyo hana, boh peue tapeuhabéh pikeran. Lôn jak laén nyang tem-tem. Sabab tiep malam nyoe lôn peugah. Ureuëng Aceh harus bangkit. Ureuëng Aceh harus kembali pada sejarah dulu. Kita berkiblat pada Turki. Turki pernah tenggelam 100 tahun, tapi hari ini Turki bangkit kembali. Kenapa? Karena sosialnya tinggi. Meunyo udeb Baitul Mal gampông nu. Meunyo udeb Baitul Mal gampông, tapi han udeb. Pakon han udeb? Kriet. Teutap bak sot judul, meunyo kriet hana pat tamusyawarah. Nang keu jeuet, ureuëng kriet geuancam lé Allah hana tamong syeuruga. Man meunyo syeuruga hana tamong? Pane na lom nyang tieh nyan, sabab hana teumpat keu lhée di uroe kiamat, nyang na syeuruga, meunyo kon syeuruga, kon neuraka. Lé ureuëng kriet, ikée neuraka, neuraka, ikée di huköm jih kubi. Nyoe na ureuëng nyang lagée nyan ngu lam gampông. Pakon meunan, hudan lil muttaqin, gobnyan hana takwa, hana ya keu Allah, hana peue tapeugah ayat bak gobnyan. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin tabaca, ayat nyang tieh nyan na duek, hana hikmah bak gobnyan. Wala yaziduz zalimina illa khasara. Itanyoe tiep malam buleuen Ramadhan tadeungoe Quran, tadeungoe ayat watée taseumayang taraweh, tapi hana teupéh peurasaan teungoh ayat nyan. Nan tukon pakon? Karena tanyoe desya teuh hana amphon lom. Wala yaziduz zalimina illa khasara. Al-Quran tidak akan pernah menjadi penawar jiwa untuk tenang dalam menghadapi cobaan dunia bagi mereka para pendusta dan bagi para pendosa. Meunyo tanyoe ureuëng le desya, meunyo tanyoe ureuëng gadoh peusulet agama, tiep-tiep boh aneuk yatim, tiep-tiep boh ureuëng gasien, peuhina gob, udeb dalam masyarakat saling hina, saling caci, saling maki, saling dendam antar sesama, nyoe syedara meutuwah, adak tamat Quran, tabeuet tapidato ikeue-keue, nyan geubeudôh gobnyan geutôb punyueng geujak ho laén. Berarti syarat baru geubri idin lé Allah Taala Quran nyoe hidayah. Nyang pertama beuyo keu Allah, Cara yo keu Allah, nyoe na puasa geuh ikeue, la'allakum tattaqun. Geuyue puasa beubeutôi, geuyue traweh beubeutôi, geuyue ibadat beubeutôi, geuyue saling berbagi makanan, geuyue saling jaga perasaan selama buleuen Ramadan, ngat gét akhlak. Dan han sép teungku tasantun aneuk yatim sithon sigoe. Lam sagoe lôn nyoe ka mulai santunan sibuleuen sigoe. Kiban cara neusantun, neubiya pané péng, sabé keudroe-droe meukamoe. Ureueng inong-inong beuet bak lôn, idéh Jeunieb, Jeunieb, Limbang, Pandrah. Nyan ureueng beuet-beuet, ureueng inong nyang beuet ngon lôn, setiap pertemuan beuet, mé breueh saboh reugam. Kon siaré saboh reugam bah. Cok breueh saboh reugam, pasoe lam dompet, bèk ru bak jalan. Trok u balè, ruwah. Uroe nyoe meureumpok breueh 10 aré. Jumat ukeue meureumpok breueh 15 aré. Aléh pih kon saboh reugam geumé, siaré geumé, teungoh aré, dua boh moh, na breueh i rumoh, geutijik ju. Óh watèe beuet Jumat terakhir dalam buleuen nyan, cok breueh timang. Padum droe na aneuk yatim lam gampông nyan? 10. Padum aré na breueh? 100 kilo. Nyan bagi 10 kilo saboh. Péng ala kadar. Bak ureueng agam-agam, ureueng beuet malam Senin, ureueng beuet malam Minggu, nyan ureueng nyang beuet-beuet ngon lôn, jok péng. Kon keu lôn. Mé céléng, sigoe beuet 5.000. Meunyo hana, ya mutang dia. Han papa dia. Dan na ngon tabayeue untuk tabi kawai. Aléh pih hana geujak peupapa ureueng meuseudeukah. Rasulullah ka lheueh geupeugah, Allah Taala ka lheueh geumeujanji. Nyan péng nyan, i kamoe meucok bagi sama rata. Padum na péng, sekian. Padum meureumpok péng nyan, mé tabagi kawai nyoe, meureumpok kadang-kadang 270 ribèe sapo. Nyan lôn tamah ilôn. Meunyo hana péng, lôn minta ilôn barangkapat, meunyo hana péng sajan lôn. Beuna lah meu-300 ribèe. Breueh 10 kilo, péng 300 ribèe. Kon phui cit mak ai bacut. Meunyo tameutem-tem, singoh beungoh trön, ya lakèe breueh. Sira lakèe breueh, lakèe péng, nyoe ubé ukuran dalam kemukiman, dalam gampông hana miet tasanton malam nyoe, nyoe malam nyoe ka lheueh tangieng. Ketua pemuda, singoh, cat uroe, cit trön siat. Ngat tangieng geutanyoe tabela ureueng nyang geusayang lé Rasulullah, nyang geubela-bela lé Allah, cit trön ramé-ramé. Meunyo ramé-ramé hase. Itanyoe nyang tadeungoe malam nyoe ci jok péng, aléh pih 20 ribèe sabé na péng sajan teuh. Sigasien-gasien ureueng teungku 5 ribèe na péng sajan geuh. Oh hana singoh beungoh, neujok malam. Malam mak meugang. Tamita eungkôt sie, ya intat peurumoh awak nyoe, breueh nyang tareumpok tamita singoh. Hai nyoe mé jadeh mita. Nyang taneuk peugah, 70 droe awak nyoe, meureumpok teungku breueh siton. Limong boh gampông tamita meureumpok siton, hana payah geubi le-le. Siteungoh aré sapo geubi, lhèe boh mok sapo, dua boh mok sapo geubi. Na cit bacut, man péng nyang leubeh daripada nyan ho tamé, neubloe seutrok, ka han le meusaboh. Ngat na ngon ibuka puasa teungku seupôt phon. Puasa phon ibuka puasa ngon seutrok geutanyoe beusama. Begitu bahagianya geutanyoe singoh uroe kiamat, karena udeb geutanyoe saling membela. Sebenarnya kita bisa, cuman rasa malas yang telah melekat dalam jiwa. Beu-o geutanyoe, kriet baten na, kriet tuleueng, kriet teunaga. Nyan geukheun kriet cit, hana biaya ka na teunaga. Aléh leubeh-leubeh, nyan geutanyoe taduek toe ngon keudè. Dan ureueng nyoe juga na geudeungoe, meunyo jadeh neujak, lôn yakin. Mulai singoh, neuwét-wét, na ureueng jok seutrok meuteulhèe lhèe boh sapo, neuci buta. Ramé ureueng ilôn sukon nyoe geudeng-deng. Pajan Nabi Yam teuh inoe ilôn sukon nyoe igrak lagèe igrak jiniem teuh. Man peugah na grak droen, ilôn han kuteumé Nabi Yam, lôn lakèe ma. Ka lheueh gohlom nyang dub na sibok lôn. Hai ureueng meukat. Meunyo trok awak nyoe keunan bak keudè droen kiban. Insya Allah Taala, seumampu lôn. Dan lôn tem meupeugah-peugah. Ureueng laén teungku teungoh geupreh. Nyang tukang keureuja tanyoe aneuk muda. Ureueng tuha talakèe doa. Nyang han sép bacut sapat nyan tapeuleungkap deungon péng nyang jeuet tasisihkan. Insya Allah, kalau sama-sama mau, pasti kita mampu. Insya Allah. Cukup brat. Droeneuh mak-mak nyang yatim, lôn ulang sigoe treuk. Rumoh droeneuh rumoh nyang geugalak lé Nabi. Bèk keucewa neuh. Ureueng nyang bela aneuk yatim, bela ureueng gasien, kal mujahidin fi sabilillah. Lagèe ureueng muprang, tanyoe teungoh tamuprang. Nyang brat that tamuprang ngon nafsu. Karena musoh tanyoe kon gob. Nabi neupeugah, "Inna asyaddu a'daukum nafsukum." Musuh terbesar dalam hidupmu adalah nafsumu. Nafsu amarah na, bèk sayang keu gob. Bék meuweuek keu gob. Nyan nafsu amarah geukheun, nafsu syaitaniyah, syahwat. Hana ingin geutanyoe. Kureueng udeb droe, padahai meukureueng that watée tatem jok. Maka droeneuh mak-mak, kakak-kakak nyang na aneuk yatim sajan, berbahagialah. Meunan cit gata para pemuda, para masyarakat di sinoe. Malam nyoe lé geutanyoe ka tabela aneuk meutuwah nyoe. Meunyo singoh beungoh neutem trok, meuninggai droeneuh teungoh neuhue-hue umpang, reuncana neuneuk bela breueh keu aneuk yatim ngon keu ureuëng gasien. Mujahid, maté droeneuh bak neutijik breueh, syahid geutuléh lé Allah. Meunan nyang ka lheueh geupeugah lé Rasulullah. Pane na gak peungeut tanyoe Nabi. Tapi na ureuëng peugah teuba até droe ka deungoe that haba biya ka, sai geupasoe lé token gak nyang pih awak kah. Nyan han patéh haba lôn, patéh haba awaknyan. Dan deungoe ngu. Sabab udeb nyoe maséng-maséng nyoe. Nyang tanyoe teungoh tamudeb untuk tanggong jaweueb pribadi ngon Allah. Oh, tadeungoe haba gob. Taci teumike lé keudroe teuh. Nyan gob ijak tham geutanyoe, peue kajak bantu nyan. Kan göt that nan jih nyan. Nyan awak kah ka peugöt program nyan, nyang göt nan geuh nyan. Aboh ilong na peue na gampông ku inoe, na kaka ku inoe, sapeue that. Ikheun dan teuh lé ureuëng laén. Meuta tabeudôh tanyoe aneuk muda ka seunang that keu si. Tamong syeuruga teungoh roh gayang-gayangan. Kiban akai ureuëng nunggu gob tamong syeuruga bék na roh tai. Ék na ka di até meunan. Pakon teumoh peugah meunan Nabi, hai ka lheueh kudeungoe droe, kupeujeuet bak kudeungoe-deungoe su nyan tu. Peujeuet teungku, nyang bak tadeungoe ureuëng peugah haba atau macam kan, lhok aneuk-aneuk meuta teuh. Phét abah-abah teuh. Maka bangkit syedara meutuwah. Eh? Nyoe tanyoe kon pencetak sejarah, cuman kita mengulang sejarah lama. Ka lheueh geupeugah lé nèk tanyoe baroe jih. Ureuëng Islam hanco uroe nyoe karena tanyoe nyoe hana lé kompak. Padahai Allah Taala geupeugah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Empat na Teungku Imum Mukim, geupeugah surat syèk teungoh, geujok bak geuchik, geuchik geupeugah surat syèk, geujok bak aneuk muda, jak. Pat masalah peugah bak walu. Óh lheueh nyan tuha peuet tuha lapan geubri dukungan, dusun geudampingi. Bék na timbul curigai. Tho nyang bi bék tacok, nyang hana jok bék tameudawa. Ci jak ju lé bacut-bacut. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. Nyang ka tameudawa barokon putra na laba ngon, sapeue that. Ka hék tameudawa putra na. Nyoe uroe nyoe meunyoe ureuëng Aceh seupakat bak saboh suara, teuh suara, bangkit, bela, selamatkan apa yang diperintahkan oleh Allah. Sayangilah yang dicintai oleh Rasulullah. Sayangilah apa yang diperintahkan oleh Nabi Muhammad. Jagalah apa yang diamanahkan oleh Allah, yang telah diwasiatkan oleh Rasulullah. Insya Allah, laén bak nyoe na lom selesai masalah. Tapi meunyoe han tameutem-tem nyoe susah aju-aju. Teungoh bék na peudaleh po nyoe, peudaleh po jih. Meunyoe tabeuhe geutanyoe peudaleh Allah. Allah Taala neupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Barangkasoe mantong nyang plueng bak aturan lôn, barangkasoe mantong plueng bak peurintah lôn, barangkasoe mantong nyang peulikot daripada larangan lôn, hana kapeubuet lagée lôn yue geupeugah lé Allah. Fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Udeb gata dalam keadaan morat-marit uroe malam. Udeb gata dalam keadaan susah nyang berkepanjangan. Nyoe corona nyoe balasan Allah. Corona jih barô trok na nitunggu. Susah geutanyoe ubé raya ka. Corona tan deuh, tapi uroe nyoe ka leumah nyata bak peurasaan. Peue leumah nyata bak peurasaan? Kiban hakikat corona? Meranalah kita sepanjang zaman. Ikab lé corona hana, tapi peurasaan teuka sakét. Hana teuhom jak lé. Ureuëng meukat ka abéh rugoe geuh, daleh corona. Kiban meukat lé nyoe, hana can. Seulama corona nyoe musibah. I ureuëng pula padé kiban, hana cara, corona. Padahai nyang pajoh padé tikôh, daleh corona. Ka mangat meunan. I awak meunikah kiban, na jadeh nikah lé uroe raya nyoe, sang hana, pakon, corona. Pakon corona, pane na, han sép jeulamé, na geureuja idéh, ka ibi geureuja lé, ka tan jeulamé. Trok bak peurumoh han jadeh meurumpok, ipok lé corona. Nyoe bala, kiban cara tapeugadôh, tawoe bak haba Saidina Ali. Ma nuzilal bala illa bizambin wala rufi'al bala illa bitaubatin. Bala nyoe akan gadôh, geupeugah. Hana bala nyang berkepanjangan nyang raya-raya susah lagée nyoe, keucuali geupeugah lé Saidina Ali. Nyoe kana balong. Saidina Ali neupeugah, karena desya geutanyoe raya-raya that. Man kiban cara ngat gadôh bala nyoe, wala rufi'al bala illa bitaubatin. Tidak akan menghilang ini musibah, tidak akan hilang. Allah Taala han geucabot cobaan nyoe illa bitaubatin, keucuali tanyoe deungon tatem tobat. Maka persiapkan diri geutanyoe, persiapkan keluarga geutanyoe, persiapkan harta geutanyoe, persiapkan jiwa dan raga geutanyoe untuk memasuki bulan suci Ramadan. Dia datang utusan Allah supaya kita mau menerimanya dengan penuh kegembiraan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته.